Oke, jadi di sini kita akan mencoba tes typing. Di sini ada HP Samsung A32, kemudian ini mic Leviosa MCX yang satu lah, versi 1. Terus kemudian di sebelah sini ada Samsung C922, Samsung Logitech C922. Jadi pakai mic utamanya nyala ini. Jadi kita coba setting di sound, kita perlihatkan settingannya di recording, kemudian microphone option di bagian kostum AGC nya saya centang, terus levelnya itu 80 gitu. Dan di sini itu knobnya echo-nya paling mentok di minus, artinya echo-nya 0, sedangkan gain-nya full paling mentok di plus gitu. Udah masalah settingan mic, kemudian kita coba langsung tes typing menggunakan typing master. Oke, di sini aku akan coba ngetik tes typing dengan ini ya, casingnya yang bawaan, yaitu DA Gaming gitu, belum akrilik. Kita coba ketik. Oke, jadi ini adalah casing yang sudah dipakai akrilik, beli di CWD 470-an lah. Biar ini juga screwless, jadi nggak ada bautnya di bagian atasnya. Langsung aja kita tes typing, kira-kira ada perubahan enggak gitu. Ini tipenya nggak sket ya, jadi tapi kayak kurang-kurang gitu. Oke, jadi seperti itu aja tes typingnya. Terus kita coba klik tombol escape, ada tab, klik escape, kemudian ada tab, ada caps lock, shift, ini ada caps lock, ada shift, control, window, alt, dan spasi nih. Spasinya agak retol ya.
emang dari keycapnya ini. Ya, jadi seperti inilah bentukannya. Dari samping kelihatannya bahwa ada side glow-nya, tapi di bagian depannya kurang kelihatan lampu RGB-nya gitu, kurang. Mungkin karena ini not facing, jadi gitulah, kurang tahu juga, kurang ngerti kita.